Mr Speaker, Bon, nou ava kontinyen nou travay. Mon ava donn laparol Onorab Gervais Henrie. Mersi Mr Chair. Bonzour tou dimoun. Mr Chair, de pti kestyon. Me avan sa, nou napa en lodyans travayer Lasanble parey Zidisyer ti vini. Pa problenm. Leader Lopozisyon lot zour ti demann en kestyon en antite ki ti vini, lo whether i annan okenn keksoz ki sa antite i dwa, ki pa ankor peye, ki kapab distort son Bidze. So mon anvi konnen si Lasanble Nasyonal i dan sa sityasyon, napa okenn zafer tiket avyon nou pa ankor peye, si napa okenn keksoz ki nou dwa, ki kapab distort Bidze Lasanble, premye kestyon. E dezyenmman, mon vwar dan plan stratezik, se pour set up Parliamentary Broadcasting Unit, ki konman Chairman Komite Medya dan Lasanble, mon vreman welcome sa propozisyon. Be selman mon pe esey rode whether i deza annan en larzan ki'n ganny allocate, ou sinon si pa ankor ganny allocate pour 2020, ki previzyon bidzeter zot pe mazinen i kapab koute? Mersi bokou. Mersi Onorab. Madanm Clerk oubyen DG. Onorab, mersi pour ou kestyon, Mr Speaker. Mon premye kestyon se okenn pending payment? Non. Sa i en practice ki nou fer sir toultan Lasanble ki nou napa okenn peyman ki pending. Dezyenm, Parliamentary Broadcasting Unit, wi, sa i dan nou plan stratezik. E pour zot lenformasyon, nou'n deza fini aste nouvo camera ki pou konpatib avek sa progranm pour Lasanble, i pou arive nenport ki moman la. E nou annan son dezyenm faz ki nou pou annan, se pour build son control room li menm. E sa dan lot Bidze nou ava gete ki nou kapab fer. Me anmenmtan osi, si toultan nou kapab vwar serten savings, e nou vwar poudir i sufficient pour nou fer en pti bout ladan, nou pou fer li as we go along. So mon lentansyon se ki Lasanble i annan son prop broadcasting unit. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Henrie. Mersi. Zis pour satisfer mon kiryozite, parski son control room pou bezwen ganny build, so ki bor lo precinct ki zot pe mazin met sa? Apre ki mannyer SBC ki deza pe servi Members Lounge, ki mannyer i pou ganny enkorpore dan sa plan? Mersi. Mersi Onorab. DG. Mr Speaker, wi, tou travay ki nou pe fer dan sa laliny, nou pe fer li konzwentman avek SBC. So definitivman SBC pou ganny relocate. Pour le moman nou pa ankor idantifye landrwa parski nou annan en pti pe limitasyon. E petet la ki Finans pe tann nou, zot ava donn nou sa sipor osi pour nou kapab annan nou building an deor ki nou'n demande pandan de Bidze la ki nou pa'n gannyen, pour nou kapab move serten fasilite ladan e ouver lespas pour nou kapab fer sa unit broadcasting. Me selman rest assured pour dir nou pe travay ansanm avek SBC pour nou achieve sa proze. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Sylvanne Lemiel. Mersi Mr Chair. Bonzour tou dimoun. Mr Chair, de pti kestyon. Lannen pase mon rapel nou ti poz en kestyon avek Lezislativ, sa tim ki ti la, regarding Scheme of Service pour staff Lasanble. La nou pa pe get zis Parliamentary Unit la. Staff Lasanble ki zot ti dir nou zot pe travay lo la, mon ti a kontan konnen ki zistans petet in arive. Eski staff Lasanble an zeneral i pe annan en scheme, eski zot pe al ganny en pti keksoz dan sa Bidze ki pe vini la pandan lannen prosenn? Dezyenmman, nou annan bann cleaners isi ki ti ganny transfer avek Cleaners Cooperative e ki mon krwar prezan zot pe ganny peye avek Lasanble li menm. E i annan sa bann cleaners ki annan long lannen servis, petet mon pa konnen si plis ki 9 an, konmsi avan ki zot in join isi. So eski zot, zot pe ganny konsidere en long service allowance, sa bann cleaners koumsa? E mon pe al lo kote long service allowance osi pour bann staff ki lo kontra. Parey bann ki dan bann biro, lay leaders. zot lo kontra zot, i annan ki annan en bon pe letan ki zot in la. E mon konpran zot pa sipoze gannyen long service allowance. Petet nou ti kapab ganny en pti klarifikasyon lo sa kote, eski in ganny rekonsidere, akoz mon'n tann Gouvernman in fer en nouvo lanons ki bann staff ki lo kontra zot pou gannyen long service prezan, eski sa bann staff isi parey zot pou ganny konsidere? Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. DG. Onorab, mersi bokou pour kestyon. Mr Speaker, premye in demann Scheme of Service pour staff Lasanble. Wi, nou annan plizyer, nou napa enn, nou annan plizyer. Sak sa bann kad i annan son Scheme of Service. E Scheme of Service i dapre sa ki DPA pe servi dan Gouvernman. I annan serten sa bann scheme ki nou'n fer serten pti amelyorasyon ladan, me i annan ki nou'n fer en gran travay. Par egzanp, dizon Parliamentary Unit, li nou'n revwar sa scheme preski antye. Ti annan enn avan, me nou'n revwar li pour met li en pe pli azour avek sa kantite travay ki zot annan pour fer. E la aktyelman nou'n sirkil sa bann scheme kot tou, depi Speaker, bann dimoun responsab dan Lasanble, Management Committee, pour nou tou fer en general review an preparasyon pour 2020. Zot ava donn zot input, nou ava amande kot nou krwar i devret amande, tou an prenan kont ki nou bezwen osi, as much as possible, stick avek gidans ki DPA i donn nou. Mon pa le dir pour dir nou devret comply totalman, parske nou annan nou lotonomi administrasyon, me osi finansyer, me as much as possible, nou pa kapab osi kree sa gran diferans ant deor avek Lasanble. So se lo sa baz zisteman ki zot vwar pour dir i annan serten increment ki'n vini pour parlmanter, me osi lo dezyenm kestyon, housekeeping. Wi, housekeeping, sorti dan korperativ, zot in vin kot nou, zot ti pe ganny peye anba goods and services, la nou'n move tou zot konponan, zot pou war dan Bidze, in al anler dan ladministrasyon, ki'n fer ki nou saler i mont en pti pe pli o, e zot osi, zot form parti sa bann staff ki pe ganny increment dan sa Bidze la avek zot laprouvasyon. Long service, nou pe swiv li dapre sa ki DPA in anonse, sirkiler ki'n sorti. In annan amannman dan sa sirkiler ki'n entegre lezot konponan osi, e okenn staff ki merite anba direksyon sa bann sirkiler, byensir zot pou ganny zot long service allowance. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Lemiel. Mersi Mr Chair. DG, petet ou pa'n sertifye lo kote cleaners ki annan sa kantite letan depi ler zot in transfer, si zot, zot pou gannyen zot osi long service. Mersi. Mersi Onorab. DG. Onorab, mersi. Mr Speaker, wi, ben zisteman bomaten sa kestyon osi in pas dan nou latet, parske nou annan serten staff ki par egzanp i ti lo kontra isi, ki pou li antre lo full, par egzanp maintenance dizon, lo full lanplwa isi, i bezwen break son kontra. Me i en keksoz ki nou, nou pans lo la bomaten, ki nou bezwen konsidere, si nou konsider zot osi konman, par egzanp si i annan 5 an, ki 2 an lo kontra e 3 an kot nou, ki nou konsider li konman 5 an. So i annan konsiderasyon ki pe ganny fer la pour le moman, and I hope i sorti pozitivman pour zot. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Terence Mondon. Mersi Mr Chair. Mr Chair, premyerman mon anvi dir ki mon rekonnet e apresye serten travay, serten zefor ki pe ganny fer pour pli byen manage nou finans kot nou lenstitisyon i konsernen. E sepandan, mon annan en kestyon vizavi bann defi ki zot in mete dan zot progranm. E enn ki dir ki se finansman pour devlopman kapasite, enn zot defi, finansman pour devlopman kapasite pour bann staff ensi ki bann Manm Lasanble. E ler mon get zot priyorite stratezik, zot met transpor, en transpor apropriye, e osi ranforsi seksyon resers, ki pour nou bann Manm Lasanble, resers i en seksyon vreman enportan ki bezwen ganny ranforsi. E par kont, ler mon get zot Bidze, bann linisyativ ki'n ganny aprouve, mon pa vwar sa relasyon avek zot bann defi, sa priyorite stratezik Par kont mon vwar bann provizyon pour 7enm Lasanble, apard ki sa Scheme of Service. Setadir sa Bidze pa pe reflekte vreman sa ki zot pe konsider konman priyorite stratezik. Mon ti a voudre, mon ti a kontan vwar kekfwa serten provizyon ki adres zot bann priyorite. E mon anvi konnen alor akoz sa mankman, eski se Minister Finans ki enpoz en serten ceiling ki anpes zot met bann keksoz ki enportan pour Lasanble? Petet PS Finans i kapab reponn nou lo la. E sinon akoz? Mon dezyenm kestyon, ler mon get bann lezot lorganizasyon an relasyon avek Bidze nou Lasanble Nasyonal, mon vwar par egzanp bann lantite regilatwar. Par egzanp, i annan 33 lantite ki tonm dan kategori regilatwar. E nou vwar an mwayenn zot Bidze in ogmant par 14%. Ler mon get bann lantite piblik ki ofer bann servis esansyel, mon vwar ki an mwayenn zot Bidze in ogmant par 12%. I annan 25 idantite e 12% an mwayenn. Par kont, Bidze nasyonal i ogmant par zis 0.4%. Alor, mon kestyon se, eski sa Bidze vreman pe fer provizyon pour bann bezwen neseser nou Lasanble? E eski pe fer provizyon pour bann deplasman e partisipasyon bann manm ek staff anver nou bann obligasyon enternasyonal? E mon demann sa, Mr Chair, akoz sa lannen menm nou ti vwar ki ti annan serten mankman dan Bidze kot sa size deplasman e partisipasyon i konsernen. Mon anvi konnen si zot in fer provizyon neseser, akoz Bidze i reste parey. Preski dir 0.4% ogmantasyon, preski dir parey. Me selman nou'n vwar serten mankman sa lannen. Alor mon anvi konnen ki garanti ki zot pe donn nou ki nou partisipasyon pa ganny limite pour rezon bidzeter. Sa mon dezyenm kestyon. Mersi, Mr Chair. Mersi Onorab Mondon. DG. Onorab, mersi Mr Speaker. Premye in koz lo, in mansyonn ceiling. Wi, parey zot tou zot konnen, Minister Finans ki donn nou ceiling pour nou kapab travay lo la. E ceiling avek en senaryo A, en senaryo B, me osi en senaryo C. E sa voyaz dan nou preparasyon Bidze, nou'n ale mon krwar ziska C. Sirtou anliny avek nou bann challenges ki nou gannyen la actually e nou plan stratezik. Me anfen, nou travay byen avek Minister Finans, mon pa pe blanm personn, me selman mon bezwen fran osi pour dir kekfwa nou ti mazinen sa lannen antisip en pti pe plis avek Finans pour nou kapab zisteman achieve nou plan stratezik. Me malerezman nou pa'n kapab ariv sa. Petet taler PS Thesee ava donn son leksplikasyon lo la. E sa i fer ki i annan lenpak lo training. Nou'n increase en pe pour nou staff training sa lannen. Inisyalman nou ti annan en Bidze apepre 400 000. Nou ti fer bonpe training dan 2018. Nou'n desann pour nou lo apepre 100 000 pour 2019, akoz nou ti'n fer bokou training endividyel, nou ti focus for lo bann group training. Me la nou'n remont li 200 e kek mil roupi pour nou kapab ogmant training nou staff. Me training i pa zis pour staff, me i osi pour nou bann manm. E la nou annan en pe challenge, sa ki nou'n demande pour bann manm, nou pa'n gannyen. So, petet ankor PS Thesee ava abord sa en pti pe taler. Increase lo Bidze, mon pa konnen si mon devret fer en komanter, mwan osi mon'n konstate dan mon prop resers pour dir i annan increase konsiderableman dan lezot Bidze atraver Gouvernman, lezot MDAs, me selman Lasanble nou'n vreman sa. Si nou fer en konparezon, par egzanp, 43 074 000 2019, approved budget, e la devan zot i annan 43 012 000. Savedir nou less by 62 000. So, ki montre nou pa'n, ou konpran, nou pe zis zwe en pti pe lo nou baseline, lo nou laliny avek enn de keksoz ki nou'n kapab fer. E ler ou pe gete, i within nou budget, sa bann logmantasyon ki nou pe donnen, ki mon krwar i byen osi tou dan serten fason. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Mondon. Mersi Mr Chair. Mon ti ekspekte PS Finans osi reakte lo la, akoz mon mwan mon konsernen vwar lezot lenstitisyon i ganny en pli bon Bidze ki nou lenstitisyon ki osi en trwazyenm brans Gouvernman. E mon ti a kontan ki, par egzanp, parey mon'n mansyonnen, zot pe aprouv en progranm pour 2021, pour setyenm Lasanble. Me selman mon pa war nanryen vreman pour 2020, pour nou Lasanble. E mon ti a kontan PS Finans i vreman reakte lo la. Mersi. Mersi Onorab Mondon. PS. Mersi Mr Chair. Anyway, bann pwen, bann priyorite stratezik ki pour 2020, 2022. Savedir en Bidze mwayen term ki mannyer Lasanble pou ariv laba. E wi, nou tou nou konnen ki Bidze ceiling i en defi. I en defi ki nou viv avek, nou pa kapab plizoumwen satisfer tou antite. Me selman si nou get Bidze Lasanble Nasyonal, i ti annan li 1.3 milyon roupi an 2019, ki pou ganny servi pou pey bann end of contract payment, bann staff constituency clerks, ki 2020 pa pou repete. I annan osi en rediksyon dan son capital budget pour 2020 konpare avek 2019. Plizoumwen dan son minor capital outlays sa, 1.9 milyon. An vi ki sa bann lekipman ki i pou rode sa lannen, i pa pou repete lannen prosenn. So, annefe, sa i fer 3.2 milyon roupi, ki ler nou evalye Bidze, nou gete bann spending ki pa neseserman recurring every year. I bann one-off projects, i fini. E nou, otreman, ler nou war sa, nou tir tou nou. So, 3.2 milyon roupi ki sipoze ganny tire, me nou'n kit li la, nou pa'n tire dan 2020, nou'n kit li la ki son nivo Bidze 2019, 2020 i parey, e i servi sa 3.2 milyon roupi, ki sa bann proze ki'n tonbe, e bann peyman end of contract ki'n tonbe, in kapab servi pour fourni en pe, kantmenm pa tou, sa bann demann ki'n donn zot, ki'n demann nou. E parey nou war dan saler, i annan serten increase ki zot in diskite ek nou pou fer, serten azistasyon, i annan serten azistasyon osi dan bann committee support, dan allowance bann manm osi. E se sa kote larzan ki'n al ladan, ler sa de proze in tonbe. So, nou kontinyen travay avek Lasanble pour 2021, 2022, nou a gete kwa ankor son bann keksoz ki'n demande to build over the years, parey nou fer avek lezot Minister. Mersi. Mersi PS. Onorab Mondon. Mersi Mr Chair. Zis mon le fer PS rekonnet ki ler mon get, mon pe rod mon papye la. Wi, par egzanp, ler mon get sa bann, par egzanp ou dir, ok, ceiling i normal, bezwen respekte, nou pa kapab satisfer tou dimoun. Mon, still mon, ler mon gete, nou annan 33 lantite regilatwar. Zis de ladan ki annan rediksyon. Annan Energy Commission, annan Industrial Estate Authority. Tou leres in ogmante. E parey mon dir, 14% an mwayenn. E ler nou get bann lantite piblik ki pe donn bann servis esansyel, nou vwar ki i annan 25, zis senk ladan ki'n redwir. Nou pe koz SA, ANHRD, NSC, Creole Institute. Pour mwan, konmsi, pour en lenstitisyon Lasanble, ki ler mon konn bann travay ki nou annan ki devan nou, sirtou o nivo enternasyonal, bann lobligasyon ki nou annan, ki mon ti a voudre konmsi ki sa Bidze i donn lespas pour nou Lasanble kontinyen fer plis ankor. Akoz lo nivo bann lorganizasyon, nou bann manm pe fer en kantite travay, zot pe vreman fer en diferans lo sa bann lorganizasyon. E si nou limit zot ek sa Bidze, nou pou war ankor bann partisipasyon kot nou devret pe partisipe, nou pa pe kapab partisipe. E mwan mon get APDAR i ogmant par 54%, LWMA i ogmant par 9%. Agency for Social Protection i ogmant par 12%. Konmsi, pour mwan, i en imbalance, i pa balanse. Si mon ti anvi fer sa pwen, Mr Chair. Mersi pour donn mwan sa letan, mersi. Mersi, Onorab. PS, ou le dir keksoz? PS Thesee? Mersi Mr Chair. I mean, nou rekonnet bann defi ki Onorab i met devan, e wi, nou pa pou deny it. Me selman parey mon'n dir, nou'n cater at least menm nivo ki nou ti annan pou 2019, nou pa'n tir sa 3.2 milyon roupi ki'n tonbe, si nou get Bidze 2019, ti pou al 2020. Nou'n allow li fer sa bann lezot recurring expenditures. Keksoz mazer ki Lasanble pe demann nou, plizoumwen bann proze kapital, sa nouvo building, desen, fasilite pou son bann staff maintenance, son housekeepers. So sa bann proze kapital ki pou lemoman nou pa kapab antre ladan, an vi ki nou pe donn priyorite lo bann sekter lakaz, sekter ledikasyon, sekter lasante. So sanmenm ki mon dir, annou pa zis get li en lannen ki nou dezapwente akoz en lannen i pa'n donnen, i annan scope pou dan lefitir osi pou kontinyen travay ek bann landrwa ki pa gannyen dan en lannen pou nou donn li bann lannen ki pe vini. Selman nou'n kit sa Bidze parey i ete pou 2019 azour, i annan sa larzan, parey mon'n dir, sa 3.2 milyon roupi ki'n ganny reallocate elsewhere, ki'n kapab cater en pe bann, par egzanp long service allowance ki bann staff ki parey lannen prosenn, kantmenm ki lo kontra, kantmenm bann cleaners ki ti la avan 2010, i pran zot dele, zot pran zot term servis, pa zis sa 10 an. Bann allowance dan constituency ki siport en pe bann biro. So sa i en pe nou defi. Mersi. Mersi PS. Onorab Jude Valmont. Mersi Mr Chair. Bonzour, bonzour bann panelis ek tou koleg Onorab e tou ki pe swiv nou. Mon kestyon i konm swivan. Mon war dan strategic priorities, mon krwar paz 215, si ou gete sa bann bullets la, premye trwa anler, i annan sa enn dezyenm dan milye, purchase of hybrid vehicles. Mwan mon ti a voudre konnen konbyen hybrid vehicles ki'n ganny aste, konbyen in koute, e si prosedir tender in ganny fer pou purchase of sa bann vehicles, e osi bann ki ti la avan, si ki prosedir zot in fer pou write off, eski in fer parey tou lezot MDAs pou prosedir pou write off sa bann veikil. Mon dezyenm kestyon se ki i lo maintenance. Bann maintenance ki ganny fer isi, eski zot osi zot pas dan prosedir tender? En legzanp se maintenance aircon. Sa i en legzanp. E mon dernyen kestyon se Bidze inisyal ki Lasanble ti demande konpare avek sa ki zot in gannyen. Ki diferans? Mersi. Mersi Onorab. DG? Onorab, mersi pou kestyon. Mr Speaker, nou a konmans avek transpor li menm li. Pou lemoman nou annan nou de hybrid, enn pou Mr Speaker li menm, e apre lot pou, well, pa pou LGB, me allocate avek zot, i pou Lasanble. E larestan transpor i konsonm fuel normal. I nou lentansyon pou ler i annan nesesite pou ranplas sa bann transpor, pou nou kontinyen dan sa direksyon. Tou bann prosedir in respect of write-off bann transpor, nou fer li avek Finans, nou ekri, nou ranpli tou nou bann form ki annan e nou esper zot direktiv ler pou write-off. Parey ou ava konstate, deza annan enn la ki'n ranplas loto LGB ki la, e nou'n ganny let, nou'n fer tou nou bann prosedir, ler pou annan auction sale, zot ava les nou konnen e sa i ava ganny fer. Bann lezot tender pou okenn bann travay ki annan pou fer kot Lasanble, nou fer li parey nenport ki lorganizasyon, nou fer sir nou fer li parey nenport ki lorganizasyon, parske nou pe lead by example. Par egzanp, sa lannen nou annan loto LGB menm ki nou'n al lo tender, nou annan, Transport Services ki ti avek en dimoun e nou'n al lo tender normal, pibliye, e nou'n ganny lot dimoun ki pe run sa servis. Nou annan en tender ki la actually pe go on in respect of zafer elektrisite. E nou lentansyon pou kontinyen avek metod ki Gouvernman i met an plas. Direkteman in respect of maintenance aircon, nou pa ti annan maintenance aircon isi. Nou ti annan dimoun ki ti ranplas nou bann aircon ler i kase, fer serten pti travay. Nou'n koz avek POU e zot in advise nou zisteman pou kapab annan sa dimoun. Nou ti fer en prosedir kot nou ti rod bann costing avek diferan, sa letan ex-Speaker Pillay ki ti la. E bann diferan costing ti al kot li, e li i ti aprouve ki sa enn ki pe fer la actually ki'n gannyen. So nou prosedir internal i mars normal, e nou fer sa pou tou bann lezot travay ki nou bezwen al an deor, ki en pti pe gro pou nou normal maintenance. E sa i lo record, i annan nou prosedir andan, i ganny ranpli, i ganny anvoy kot clerk, deputy, avek trwa sinyatir nou bezwen lo la, menm si i fer internal isi. E apre ler i ganny aprouve, la sa dimoun i ganny pou li fer sa travay. So i nou lentansyon pou kontinyen avek sa. Me zis pou azoute, sa ki POU in advise nou solman ki nou pou fer next year, se ki nou merge the aircon itself pou ranplase and the maintenance ansanm. E sa nou pou fer proper tender lot lannen ler i vini. Mersi Mr Speaker. Mon krwar i annan en pti bout lo budget, lo kwa ki Lasanble ti rode e ki diferans ki fer ki nou ganny sa budget. Wi, Mr Speaker, parey mon'n dir taler, lannen pase approve budget i ti 43 milyon 74, e la budget ki devan zot i 43 milyon 12. Pardon? Yes, Onorab Valmont. Yes, Mr Speaker. Alor nou ti demann parey Bidze ki ti'n ganny aprouve lannen pase, nou demann parey ankor la. Apre ki ou ganny sa enn la. Non, Mr Speaker, annefe nou'n demann en pe plis keksoz nou. Nou'n demann bokou plis keksoz ki sa. E parey PS Thesee in eksplike, pa tou keksoz ki'n kapab donn nou, me i annan serten larzan ki nou ti servi par egzanp pou pey bann konpansasyon, end of term contract ki'n reste la, zot in kite, in ganny repartiye dan bann lezot landrwa kot nou'n demande, saler parlmanter, nou bann housekeeping, enn de bann lezot landrwa. 5% gouvernman, tousala in antre ladan. So, me solman ladiferans ki annan, si nou konpar sa de Bidze, sa enn 2019 avek la 2020, okontrer, i montre en minus 62,000. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Valmont. Yes, Mr Speaker. Zis pou dernyen, petet zis dir nou konbyen zot in demande. Konbyen zot in demande. Mon konnen konbyen zot in gannyen la, me konbyen zot in demande. Mersi. Mersi Onorab. DG. Mr Speaker, nou ava get en pti moman, nou ava donn ou sa sif egzakt. Mersi bokou Onorab. Mersi. Onorab John Hoareau. Mersi Mr Chairman. Bonzour Mr Chairman, bonzour tou Manm e tou dimoun alekout. Mr Chairman, mon ti ava kontan demann en pti kestyon lo nou vot pou overseas travel. Mon ti a kontan ki mon ganny en leklersisman lo si i annan en metod en pe pli sistematik ki ganny fer pou kategoriz bann travel, akoz anler ler in ariv, nou tou nou bann komite i annan lobligasyon enternasyonal parey in ganny dir, me ler in ariv preski trwa kar lannen, ou ganny dir ki petet ou travel zis en fwa pou sa bann komitman, me ou ganny dir poudir ou napa sa larzan ki la pou sa deplasman. Alor mon ti a kontan konnen ki fason sa bann keksoz i ganny travay lo la, ki kriter i ganny fer, i ganny pran. Dezyenmman Mr Chair, mon ti a kontan konnen anba sub-program, anba program 2 plito, kot i annan provizyon pou support bann members pou lawmaking process, ki mon krwar i lakle nou travay. Mon ti ava kontan konnen ki annan pou bann Manm li menm, akoz mon vwar provizyon pou Speaker, pou lofis LGB avek pou loto, me selman pou Manm li menm ki fason nou kapab ganny akse avek sa funding si nou anvi dizon anmenn en Private Members Bill. Mersi. Mersi Onorab. DG. Onorab, mersi pou kestyon. Mr Speaker, travel overseas, i vre toultan i en challenge e ankor osi nou'n demande dan Bidze la, me Me nou pa'n ganny sa ki nou ekspekte. I vre ki'n arive sa lannen kot travel in bokou e mon krwar i annan lenportans sa bann travel pou nou bann Manm attend avek bann supportive staff. E kot nou'n overpass nou Bidze ki nou bezwen kapab vire dan lezot landrwa pou kouver sa. E mwan konman DG mon'n bezwen fransman raise en alert avek Speaker pou dir i annan sa issue, nou pe tro ale, nou larzan nou pe tro depanse, nou pe al dan virement. E nou ti konvok en meeting avek ABC kot sa ti ganny diskite. E nou ti tonm lo en serten laranzman lo en lalis bann ki ti annan to end of December la, lekel sa bann priyorite ki nou pou bezwen attend. So basically toulede kote ti agree e nou pe al lo sa lalis. Selman ankor mon note pou dir nou deza fini pas nou Bidze, nou bezwen varye apepre en demi milyon pou nou kapab fer sa. Lapros ki'n ganny met ater par bann leaders lo ABC se ki depi konmansman nou met lanmen lo sa bann travel e nou vreman desid lo priyorite e lakantite Manm ki travel lo sak sa bann demann ki annan deor. E mon krwar dan sa fason i ava permet nou pou nou kapab anvoy en pti pe, attend tou, me osi anvoy en pe mwens dimoun ki across the board tou dimoun i ava benefisye e nou ava reste within sa budget ki zot pou aprouve pou nou. Lo kote funding pou Private Members Bill, mon mazinen si i annan okenn demann pou sa, Sekretarya i ava met dispozisyon resours finansyer pou siport any Private Members Bill. Thank you. Mersi DG. Onorab Noline Sophola. Mersi Mr Chair. Bonzour tou dimoun prezan. Mr Chair, mon kestyon ti lo laliny parey pou Onorab Hoareau. Me selman sa ki reste mwan se ki mon en pti pe konfize lo sa zafer travelling. Akoz taler DG in dir i annan Manm anler, Manm anba. Pou mwan mon pa tro, tro konpran lekel ki anler, lekel ki anba. Petet i kapab eksplik nou sa. E apre osi ler nou pe regard travelling, petet ti a bon dir nou egzakteman dan Policy kisisa, konmsi egzakteman ki dir dan Policy lo travelling, kan ki sa Manm i kapab al asiz dan sa klas, kan ki sa Manm i kapab al asiz dan lot klas. Mersi. Mersi Onorab. DG. Onorab, mersi pou kestyon. Mr Speaker, petet zis pou klarifye, mon pa'n neseserman servi sa term Manm anler, Manm anba, me mon dir bann Leaders avek bann MNA ki pa tonm dan lofis bann Leaders. Bann Leaders zot an... Onorab, i ok, napa problenm, mersi bokou. Mon devwar pou donn sa leksplikasyon. Bann Leaders zot, zot ganny sa privilez pou zot travel business class, tandis ki bann lezot Manm zot pa ganny sa privilez. I pa en kestyon ki nou ki deside lekel nou. E nou'n mentenir sa toultan. Yes, Onorab Sophola. Chair. Mr Chair, koriz mwan. Mwan osi mon'n aprann ler mon'n la, pou dir si ou pe travel after so many hours, you entitled to go in the first class. Koriz, sorry, the business class. Koriz mwan silvouple. Mersi. Mersi Onorab. DG. Onorab, mersi pou kestyon. Mr Speaker, mon kontan ki ou'n soulev sa pwen. Mon krwar i enportan, en pwen tre enportan ki nou bezwen vwar ladan. E o nivo Sekretarya nou ava pick sa up, nou ava gete what is the best way forward. E byensir parey normal, pase atraver ABC, zot bann Leaders, zot a pran en desizyon. Clerk i lo ABC, e li ava kominike ki desizyon ki zot in pran, and we'll work on that. Mersi bokou Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Sandy Arissol. Mersi Mr Chair. Bonzour tou Manm. Bonzour PS avek ou lekip, Madanm Clerk avek ou lekip. Mr Chair, premyerman mon ti a kontan dir mersi lekip Sekretarya, dirize par ou menm Onorab Speaker Prea, pour travay ki zot pe fer, Madanm Clerk avek lezot ou bann staff. E mon ti a kontan dir zot pour dir nou apresye travay ki zot fer. Menm Speaker, parfwa ou desizyon i pa neseserman ki nou tou nou kontan lo floor, me selman nou anvi dir ou, mon pou vot ou Bidze, e mon kontan ou, Msye Onorab Speaker Prea. Dezyenmman, mon ti a kontan demann avek Msye Hermitte, an vi ki i annan staff ki'n demann an relasyon avek logmantasyon pour nou bann staff an zeneral. Mon ti a kontan ou redonn nou sa komitman, Msye Hermitte, an relasyon avek tou staff an zeneral. Parey taler Msye Thesee ti dir pour dir Lakour napa nanryen ki'n ganny anvoye kot li. Mon ti a kontan demann Msye Thesee si i annan en travay ki pe ganny fer ant ou Minister avek Lasanble Nasyonal an relasyon avek en keksoz pour nou bann staff Lasanble Nasyonal. Mon pe demann sa parski annou pa bliye pour dir ozordi Lasanble nepli sit en zour. Ozordi nou sit en semenn antye Lasanble. Savedir bann staff ki la avek nou, depi John ki fer nou dite laba lot kote, Charles ki vey obor baro, tou lezot staff, zot bezwen reste avek nou ziska ler nou fini 6er diswar, Lendi pour Vandredi. Alor mon ti a kontan ganny en konfirmasyon avek Lasanble Nasyonal, an vi nou, nou en lenstitisyon ki rod welfare tou staff laba deor, eski nou staff pe ganny en keksoz dan Bidze, oubyen si pe ganny travay lo la? Mon ti a kontan Minis Finans i donn mwan en komitman lo la, silvouple. Sa i mon premye. Dezyenmman, mon ti a kontan demann avek PS Finans, byensir, mon'n tann koz lo ceiling, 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 ceiling. Mwan mon ti a kontan demann avek PS Thesee, si ceiling Lasanble Nasyonal i ganny determinen par ou, oubyen si i ganny determinen par nou Speaker ki asiz la anler, oubyen si i ganny determinen par Madanm Clerk, oubyen Msye Hermitte, oubyen Madanm Thelermont. Akoz mon demann sa kestyon? Parski ou a krwar nou Lasanble Nasyonal nou'n pri lo sanmenm sa ceiling nou. Nou pa monte nou, nou nou'n pri la nou. Nou ganny dir pour dir ou konnen nou bezwen balanse, nou bezwen get lezot Minister. Nou, nou trwazyenm dan lebra Gouvernman, Egzekitiv, Zidisyer ek Lezislatif. Zidisyer in ariv 102 milyon. State House, son ceiling li i ale menm. Nou, Lasanble Nasyonal ozordi en lenstitisyon ki pe tap tou sa laport laba deor pour retourn larzan pour anmenn dan kof Minister Finans, nou, nou ganny dir nou ganny restrikte an term ceiling. Mwan mon pa aksepte sa mwan. Annou pa bliye Mr Speaker, Mr Chair, letan State House ti vin la zot ti dir ek nou pour dir ozordi Sesel i sanpyon dan lemonn. Wi, Lasanble osi nou bann sanpyon dan lemonn nou. Ozordi nou annan nou manm ki chair of all chairs dan lemonn. Nou annan nou manm ki pe travay lo bann model law pour eleksyon. Nou annan trezorye parmi nou ki lo asiz lo SADC PF. Nou annan ou menm ou konman Speaker Lasanble ki pe lead delegasyon IPU. Eski nou pa bann sanpyon dan lemonn konman manm Lasanble? E nou pe fer en travay ekselan lokalman. Alor, enternasyonalman osi nou annan plizyer keksoz nou pe fer. E pa bliye, ozordi lemonn in ouver laport ek Sesel, nou, nou pe chair. Ler nou chair, sanmenm sa kekfwa bann dimoun laba deor zot tann nou pe koz plis voyaz ozordi. Ler nou pe koz voyaz, nou pa pe al fer shopping nou, Mr Chair. Nou pe al fer voyaz pour fer en travay enportan pour nou pei atraver Lasanble Nasyonal. Alor mwan mon ti a kontan konnen akoz nou, letan i konsern voyaz, nou ganny dir napa larzan, in restrikte, in isi, in laba. Mwan mon pa dakor ek sa, mon pa aksepte. Parski travay ki nou pe fer nasyonalman i sitan enportan ki nou pe fer enternasyonalman. Akoz i anmenn en lefe adver lo nou pei, pour nou pei kapab epanouir parey nou tou nou kontan. Sa i en pwen. Prezan lot pwen ki mon'n tann koz lo la. Mwan mon pa happy ek larepons ki mon'n gannyen par Msye Hermitte mwan, Mr Chair, pour dir Lasanble Nasyonal, voyaz, i annan en kategori group dimoun ki voyaz en kategori, lot, nou tou dan sa Lasanble, nou manm Lasanble Nasyonal. Si nou ganny sans pour nou fer en travay pour Lasanble Nasyonal, nou tou nou bezwen ganny menm priyorite, menm sans. Parski nou tou ki la, enkli mwan, mon pe al vot lo Bidze Lasanble Nasyonal pour nou fer en travay pour nou pei. Alor, si zot anvi ganny mon sipor, fodre ki nou tou nou ganny trete parey. Zis parey nou pe rode pour tou lezot lorganizasyon laba deor. Letan mon lo sa pwen, Mr Speaker, letan nou pe koz voyaz, mon redir ankor bann dimoun laba deor. Lasanble, nou pa pe rod plis ogmantasyon saler nou. Nou pa pe rod en lakaz nou. Nou pa pe rod loto nou. Nou, nou pe rod konfor ek sekirite nou manm letan nou al fer sa travay dan nou pei, osi enternasyonal. Alor, mon ti a kontan ki nou revwar sa zafer voyaz, parski mon krwar i pou dan lavantaz tou dimoun, parski ti ariv en lensidan ki mon ti a kontan partaz avek Thesee Finans ki regle nou ceiling, PS Thesee, sorry, ki regle nou ceiling, pour dir letan nou ti ganny anvoye, group COGA, anba sa pti savings Speaker Lasanble, Mr Speaker, mersi bokou pour mazin nou konman COGA, nou swete lannen prosenn ou get dan nou welfare ankor. Letan nou ti voyaze, Mr Thesee, avek COGA, nou ti bezwen al atraver transit, atraver Addis Ababa. Ekonomi. Zis mazinen, ler ou ariv Addis Ababa dan Bole International Airport, nou ti annan bann Manm Parlman madanm avek nou. Nou ti ganny mete dan en lotel ki kouran i koup de fwa dan lannwit, nou laport pa take, e ou annan bann Manm Lasanble madanm pe dormi dan en lotel ki lasanm pa take. Sa pa akseptab, Mr Chair. Mr Hermitte, Mr Thesee, sa pa akseptab. E mwan konman en Manm Lasanble, mon pa kapab tolere sa. E nou bezwen mazin, letan nou pe koz pour lezot dimoun laba deor, nou bezwen get dan nou lakaz. Nou lakaz pou bezwen annord apartir lannen prosen. E mwan, si zot anvi ganny sipor mon Bidze, mon anvi zot donn mwan bann komitman fran devan, bann komitman serye an relasyon avek travay ki nou, nou pe fer konman bann Manm Lasanble isi dan sa pei. Mersi bokou, Mr Chair. Mersi Onorab Sandy Arissol. Mon a donn laparol DG, apre PS Thesee si ou le azout keksoz. DG? Onorab, mersi. Mr Speaker, mon a konmans avek premye kestyon ki mon'n note la. Staff an zeneral increment. An 2018 nou ti fer en review zeneral saler pou bann staff. Mon krwar tou staff ti ganny en logmantasyon ase enportan. E sa voyaz nou'n deside pou nou vwar nou bann staff ki ganny saler en pe pli ba parey mon'n dir taler. E sa par egzanp i maintenance, housekeeping, i annan serten dan lezot lofis osi bann staff. E osi ler nou pe gete travay par egzanp ki nou bann sekirite, nou sekirite i sorti anba Sensitive, zot ganny zot en saler 6mil e kek roupi. 6mil e kek roupi, e nou, nou bezwen top zot avek en allowance, an prenan kont sa kantite travay ki zot fer. E nou deside osi sa voyaz pou nou increase zot allowance sa bann sekirite, pou zot kapab, pou li vin en pti pe pli fair. Deor laba travay 2 zour, zot al, konmsi travay 15 zour en mwan, 15 zour zot kot zot, me isi la zot ale menm ziska sepa keler. So alor, i normal pou annan sa diferans e nou kapab fer li selman atraver sa allowance. So, mon donn ou garanti pou dir si zot aprouv sa Bidze la, sa bann staff ki mon'n mansyonnen pou gannyen sa increment, an plis ki sa ki Gouvernman pe donnen. Dezyenm, lekel ki determin nou Bidze? Finans. Senp larepons, se Finans ki determin nou Bidze. Trwazyenm, Members of National Assembly ki travel, sa i en sistenm ki nou'n zwenn li la, nou pe sivre li, me parey mon'n dir taler, nou ekoute, nou tande, e nou, nou'n mete dan Bidze sa voyaz pou konsider ki tou Manm i travel dan business class. Me malerezman, nou pa'n gannyen sa larzan pou kapab permet sa. Nou pe get lezot opsyon. Mon'n deza sey al fer demars avek serten konpannyen pou ganny bann kart ki kapab ed zot, me malerezman zot vreman limite, i pa'n posib pou fer sa arive. Nou annan en lot opsyon osi petet pou diskit avek plizyer bann konpannyen travel e vwar ki posibilite i annan dan sa direksyon. Me fason garanti parey zot konnen se ki nou annan sa larzan dan Bidze e ki nou kapab siport zot tou pou travel business class. E mon espere ki petet bann lannen ki pe vini, nou, nou'n fer nou bout, nou'n demande, me ki Finans osi ava vin zwenn, baze lo lapel Onorab e ava donn sa sipor. Mersi bokou Mr Speaker. Mersi DG. PS. Mersi Mr Chair. Anyway, in fini koz lo scheme ki parey in dir nou ti donnen 2018. Nou'n still siport sa soumisyon ki'n fer pou increase saler, nou'n cater. An ki konsern ceiling, alokasyon Bidze, sa i pou touzour en gran deba. I pou touzour annan lenstitisyon pa pou dakor ki mannyer i ganny fer. Nou fer the best lo nou abilite pou nou kapab allocate resours ek tou bann Minister konsernen. Natirelman nou pa pou kapab siport oubyen satisfer tou Minister. Ler nou an Avril nou fer sa ki nou apel MTES, en Medium Term Expenditure Strategy. La nou get plizoumwen bann baseline bann lorganizasyon. Savedir konbyen i koute pou kapab basically fund en lorganizasyon dan en lannen, baze lo son bann lannen avan. nou get tou son costing ki mannyer i ete, ki i vedir i pou koute pou fund en lorganizasyon dan en lannen as is. Nou fer li osi soumet son bann nouvo spending priorities. Se ma ki nou donn de trwa senaryo, nou donn senaryo B, nou donn senaryo C, pou ki kapab allow nou, si nou annan resours pou fund sa bann lezot senaryo ki bann Minister i donnen, nou fund. E sa bann senaryo osi zot soumet li dapre priyorite. So ler nou pran tou sa bann fakter an konsiderasyon, nou annan nou 100, tou kou nou dir nou annan nou 100 spending unit, savedir nou met tou sa bann Minister, sa trwa lebra Gouvernman, ler nou met tou sa bann lazans ansanm, i annan nou 100 spending units, pa bliy sa bann lezot budget lines osi ki annan pou fund. Nou get nou reveni ki nou pou anmase dan en lannen, nou fer nou estimasyon. E la kot prezan, i pa vedir ki nou pe fer en louvraz 100% byen, me selman dapre ki nou war, ki nou kapab fund, nou sey nou mye pou fund at least lorganizasyon as is, nou sey fund bann priyorite. So sa kot ou war ceiling i vin an zwe, e apre nou fer soumisyon avek Cabinet, i go back, nou annan serten negosyasyon ki ganny fer avek bann lorganizasyon, si nou bezwen come back, nou come back, e nou annan mid-year review osi dan en lannen, ki pa neseserman vedir plis larzan, parey nou war sa lannen 2019, i pa'n vedir annan en supplementary in terms of nouvo larzan, me pa koup bann landrwa kot nou war bann proze pa pe materyalize pou fund lezot priyorite. So sa en pe nou challenge ki mannyer nou allocate resours, i pa pou touzour satisfer tou dimoun. So nou sey nou mye. So parey mon'n dir pou Lasanble, nou ti annan 3.2 ki nou ti kapab tire, ler nou get nou MTES, savedir nou war sa 3.2 pa en keksoz ki sipoze annan lannen prosenn. So nou pa'n koupe, nou'n zis kit li parey. So nou ti a voudre nou kapab donn plis, me vwala. An sa ki konsern travel, sa nou konnen lo kote Gouvernman, lebra Gouvernman, nou annan sa polisi pou nou ki zis bann serten zofisye ki travel business class. Lo zot kote, nou pa'n vreman met okenn enpozisyon lo zot kote, sa ki travel business, sa ki pa travel business. So nou ava annan en diskisyon avek Sekretarya si neseser, revwar sa polisi ki an plas, pa nou ki'n met an plas, nou open to sa. Mersi. Mersi PS Thesee. Onorab Sandy Arissol. Mersi Mr Chair. Mon ti a kontan dir zot mersi pou zot larepons zot in donn nou. Mon ti a kontan retourn lo dernyen pwen ki PS Thesee in fer resorti Mr Chair, an relasyon avek lekel ki deside. So mon ti a kontan konnen kekfwa si ou konnen lekel ki deside, parske ou'n dir pa zot ki deside. Parske letan mon get lalis protokol ki nou gannyen an term presedans, mon krwar Manm Lasanble nou 12enm, si mon pa tronpe, dapre dernyen revi ki ti fer an Zilyet. So apre i annan bann ki tonm pa anba Manm Lasanble, me selman par kont bann ki tonm pa anba Manm Lasanble, se zot ki voyaz business class, e nou, nou pri dan sistenm lekonomi. Kekfwa zot ki konnen dir nou lekel ki desid lo la, pou nou kapab konnen. E mon redir ankor pou bann dimoun ki laba deor, pou dir nou pe voyaze, pa pou fer shopping, me pou fer en travay Lasanble Nasyonal pou nou pei. Se pou sa rezon nou pe rod tou sa bann ki mon pe rode. Dezyenmman, mon ti a kontan demann avek Mr Hermitte, an relasyon avek staff Mr Hermitte, mersi pou sa komitman ki ou'n donnen an relasyon avek bann staff. Mon ti a kontan zisteman demann ou letan i annan bann prosedir promosyon ki marse dan nou lenstitisyon Lasanble Nasyonal, letan i annan en pos ki vacant par egzanp. Eski bann staff ki deza la zot ganny sa posibilite pou zot monte, ki mannyer i marse en pti pe an relasyon avek bann staff? E mon ti a kontan swete ki tou sa ki nou pe koz lo la ozordi, i kontinyen annan sa swivi, byensir avek gidans Mr Chair, pou nou kapab trouv the way forward. Mersi bokou pou sa de kestyon pou le moman. Mersi. Mersi Onorab. DG? Onorab, mersi pou ou dernyen kestyon. Mr Speaker, wi, ler i annan okenn pos isi, nou advertise, parey zot menm zot vwar, internally, me osi nou advertise li deor. So okenn dimoun ki santi i kapab desarz sa responsabilite ou sa fonksyon dan sa vacancy ki nou advertise, i lib internally spesifikman pou zot apply e interview panel i ava fer le neseser parey in fer avan e appoint the best pou sa pozisyon. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Sebastien Pillay. Mersi Mr Chair. Bonzour e bonn apre midi, pardon, e bonn apre midi tou dimoun ki a lekout. Mr Chair, i enportan letan nou nou a sa pwen kot nou pe diskit Bidze Lasanble ki nou prefas. Petet mon sezi loportinite pou mwan remind tou dimoun ki pou nou Manm Lasanble i toultan en konplikasyon oubyen difikilte pou nou koz lo nenport kwa ki annan pou fer avek nou menm nou. E sa i kree bokou lenterpretasyon. Se parey kestyon ki mon koleg in demande, en kestyon ki fer, ki zistifye, e bokou lezot kestyon ki bann koleg in demande. E rezon pou sa se akoz lenpresyon ki nou'n donnen konman en pep. E mon krwar petet i enportan ki nou vwar sa travay ki Manm Lasanble i fer, e travay ki nou bezwen fer dan lefitir. Pa zis pou sa Lasanble ki la, me pou bann Lasanble ki pe vini. E se sa ki mon ti a kontan mon prefas avek. E avan mon kontinyen, Mr Chair, mon ti a kontan osi remersi Sekretarya pou travay ki zot fer. Staff i toultan tre kourtwa. Zanmen ou pou ganny en staff ki pou mal koz avek mwan konman en Manm. Tou staff in toultan annan en gran respe pou mwan e mon remersi ou pou petet travay e disiplin ki bann staff i annan. E mon krwar nou konman Manm Lasanble, nou devret aklam sa bann staff Lasanble ki donn nou sa sipor lo en baz regilye, lo bann komite, lo tou bann travay ki nou fer. E nou felisit zot pou travay ki zot in fer, Mr Speaker. Mr Chair, mersi pou sa. Prezan Mr Chair, mon vin lo de pwen enportan lo mon kestyon. Mon tann DG koz lo nou bann new spending initiatives. Pou ki rezon anba Bidze Kapital nou pa pe vwar li neseser pou kapab met en landrwa kot Lasanble, kot nou kapab vann manze ek bann Manm, ki bann Manm pa bezwen sorti, akoz i gat letan? Pou ki rezon ki Minister Finans pa'n vwar li neseser pou ki nou annan sa move dan sa direksyon? Mersi Mr Chair. Mersi Onorab Pillay. DG? Onorab, mersi bokou. Mr Speaker, well, i enn bann keksoz ki i leve toultan, nou'n reflesir lo la pou en bon pe letan. Me selman ou bezwen pran kont osi pou dir nou landrwa kot nou ete, fasilite ki nou annan la aktyel, unless ki nou debloke, nou annan nouvo building an deor ki nou kapab ganny lespas pou nou kapab fer sa. Me selman lo lot kote osi, nou pe mazinen lot lannen, letan ki nou tender ankor anba direksyon POU, tender par egzanp pou nou snack services, enkorpor sa posibilite ladan pou annan bann lezot fasilite parey take away, ki ava vin isi lo site pou fasilit nou bann staff e osi nou bann Manm Lasanble Nasyonal. Me ankor enn fwa pou ou kapab fer sa, ou bezwen annan landrwa apropriye, parske i annan bann kondisyon osi ki al avek, ki ganny mete par lezot Minister, par egzanp Lasante, eksetera. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Pillay. Mersi Mr Chair. Rezon mon demann sa kestyon i akoz nou bezwen vwar Lasanble Nasyonal pa zis konman en lenstitisyon ozordi, me konman kote nou le anmenn li. Me sa par egzanp si nou regard Lasanble Nasyonal ozordi, i annan bann areas ki nou bezwen beef up. Seksyon legal Lasanble Nasyonal i bezwen ganny beefed up. Nou annan FPAC, me nou bezwen annan bann accountants ki kapab travay ek FPAC. Nou annan COGA, nou bezwen at least bann dimoun ki annan en project, konmsi, rezon pou sa se akoz ou bezwen sa bann support services pou siport travay bann Manm. So eski dan plan Lasanble Nasyonal, eski zot in submit bann dokiman ek Minister Finans pou ki nou kapab ranforsi sa bann kad ki neseser pou nou kapab fer sa travay oversight e scrutiny ki nou bezwen fer? Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. DG? Onorab, mersi pou ou kestyon. Mr Speaker, wi, mon toutafe dakor avek sa ki Onorab in dir. E nou osi Sekretarya nou'n pans lo la. E nou le konmans li par annan en legal unit isi dan Lasanble, parske travay ek Lalwa i enportan pou annan sa unit. E apre osi beef up nou research unit ki'n ganny mansyonnen. So lo la prezan nou ava build up pou bann lezot travay, parey in donn en legzanp, FPAC, ou bezwen dimoun ki vreman doue dan sa bann zafer accounting and what not, e lezot komite ki annan. Nou pe ale dan sa direksyon, e anmezir ki nou met nou plan ater, nou bouze avek sipor finansyer, la Mr Thesee la pe tande, nou a kapab fer li dan enn de lannen ki pe vini. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Flory Larue. Bonn apremidi, mersi Mr Chair. Bonn apremidi tou dimoun. Mr Chair, letan mon pe get zot bann strategic priorities, mon vwar ki zot mansyonnen ki enn zot bann aims i pou strive to be the leading institution in environmental sustainability in Seychelles. Deza mon konnen ki Lasanble, nou tou nou konnen ki Lasanble in fer bokou pa dan sa direksyon, in met fotovoltaik pour preserve, konserv lenerzi, in fer energy audit pour li vwar ki mannyer keksoz i fonksyonnen internally. So mon ti a kontan congratulate zot ki zot ankor pe anmenn sa koman enn zot bann aims dan lefitir. Letan nou pe koz lo sa, mon ti a kontan demande si zot pe regard zot bann official gifts consideration ki zot fer, akoz nou konnen nou annan en kantite viziter ki vizit Mr Speaker e bann de leaders, e souvan i annan bann gifts ki ganny donate sorti kot Lasanble. Eski Lasanble pe konsidere ki son bann kado i vin pli environmentally friendly rather ki bann lobze an plastik e bann keksoz koumsa? E lefe ki nou'n koz en pe lo nou zarden e nou maintenance, eski Lasanble pe get plis pour vin en leader ankor, pour swazir pour grow bann fruit trees ek bann parey koko rouz, ouswa pye gouyav, ouswa sitronnel dan zarden, koumsa nou a kapab vin pli inovativ, akoz nou vwar dan lavil, nou vwar pye palm, nou vwar bann keksoz koumsa, me nou pa vwar bann fritye pe ganny azoute. Lefe ki osi ki zot pe dir ki enn zot bann aims se pour servi bokou teknolozi. Mon ti a kontan konnen si plis lanfaz pe ganny mete lo sa kote, nou bann departman ki travay avek teknolozi dan nou lenstitisyon, spesyalman lo kote kominikasyon avek piblik. Nou konnen an zeneral Gouvernman i annan en weakness pour kominik keksoz avek piblik. So eski nou pe met plis dan sa kote dan nou Bidze pour nou kapab kontinyen devlop sa? Lo kote overseas training, mon byen kontan ki nou'n pick sa up ki en defi. Me selman pour nou kapab vin pli for, nou bezwen met lanfaz, ki nou fer li through servi teknolozi. Nou kapab kontakte bann lenstitisyon, servi Skype pour nou annan group training locally without having to travel. Sa osi kapab en opsyon ki kapab ogmant nou performans. Sa en keksoz ki Sekretarya i kapab gete, ki still nou kapab fer training long distance e servi teknolozi pour improve sa. Mersi. Mersi Onorab. DG. Onorab, mersi bokou. Mr Speaker, mon'n not 4 la 5 kestyon. Official gift, mon krwar i en bon sizesyon lo par Onorab. Mon krwar pran kont pou dir gift se zot menm zot ler zot ale ki deside ki gift ki pou anmennen. E mon krwar mon ava anvoy sa pti boul kot zot pou dir zot osi lo zot kote, zot konsidere ki nou al environmentally friendly lo sa kote. E sirman zot pou annan nou sipor, parske nou osi nou'n anbark lo sa progranm S4S, e ou'n mansyonnen ki nou annan deza sistenm fotovoltaik pe marse, nou annan en sistenm composting ki pe marse, nou annan sistenm kolekte delo lapli ki pe marse. Nou pe osi konmans fer, par egzanp, dir nou fer nou sa elektronikman, bann MNA, zisteman zot la, nou pe travay dan laliny pou kapab byento donn zot zot laptop, ki tou keksoz olye en ta papye ki nou print, nou deza pe koupe, me selman i annan en pe zefor pou ganny fer lo nou kote, me osi lo par bann MNA pou zot osi vin abitye avek sa kalite sistenm travay anba sa progranm. E i annan ankor lezot rekomandasyon dan sa rapor ki'n ganny fer par Madanm Purvis avek son lekip ki ti pe travay avek nou. So mon krwar nou dan bon direksyon ladan. Maintenance zarden, i nou lentansyon lannen ki pe vini la, pou nou rod en dimoun an deor ki kapab donn en bon pe konsey lo ki mannyer nou pou aranz nou landrwa, met en pe plis bann kouler, nou fer serten zefor, me mon krwar i demann en pti pe plis lekspertiz dan sa kote. E mon bezwen mansyonnen pou dir wi, pou plant bann fri i en nide nou Speaker. Mon bezwen donn li son kredi kot i annan, nide nou Speaker pou nou kapab plant bann fri en pe partou dan bann landrwa. So teknolozi toultan, depi ler sizyenm Lasanble in vini, nou toultan pe improve dan kote teknolozi. Bann Lasanble avan in anmenn li lo en serten nivo, me nou bezwen pous li pou kapab meet demann ozordi. E mon kontan anonse pou dir, Non, non, non. Ok, me selman nou la, aktyelman nou'n deza ganny rekonnet Lanmerik, Facebook or Microsoft, whatever, mon pa tro mazinen la, ki'n met nou lo top, e sa i pou permet nou pou nou kapab anvoy nou bann lenformasyon, nou website en pe partou dan lemonn. So i montre deza platform in fini ganny kree pou nou kapab fer sa travay. So nou pe kontinyen dan sa direksyon. Overseas training, mon krwar Mr Speaker mon'n deza abord en bon pe keksoz lo la, e nou pe kontinyen pou nou kapab al dan sa direksyon e fer sir ki o maksimonm ki nou kapab asiste nou bann manm pou overseas training, ensi ki nou staff osi nou fer li. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Onorab Larue. Mersi Mr Chair. Mersi DG pou larepons. Lo kote gifts, mon krwar ki ti ava en bon ide si Sekretarya ti a kapab fer en pe resers pou donn bann sizesyon, bann gifts ki apropriye lo sa kote. Mon konpran ki zot pe dir i annan diferan dimoun ki deside, me selman si ti kapab annan en direktiv ouswa bann sizesyon, what are gifts ki kapab ede. Savedir i annan bann keksoz, par egzanp, ou kapab aste en koray avek bann group prezerv losean, kot isi Sesel ou kapab aste en koray, apel li en non, apre ou kapab fer sa dimoun kado son sertifika. Sa i en fason pou nou kapab ede pou promot keksoz ki pe arive otour nou pou promot lanvironnman. Mon kontan ki nou pe go towards a paperless system. Sa osi en gran problenm dan tou kote, dan kote gouvernman. Eski kekfwa nou pe plis lanfaz lo train manm to become pli at ease? Akoz kekfwa sa ki en problenm. Letan pou adopte en nouvo prosesis fer, i akoz dimoun napa knowledge ki mannyer sa keksoz i kapab fasilit zot. Savedir si sa i enn nou bann bi, become paperless, nou bezwen create training ki tou dimoun i kapab adopte sa nouvo fason fer. E lo kote bann lanfaz pou mete lo teknolozi e internally, eski zot kapab konfirmen ki nou'n perdi en staff dan en departman ki afilye avek teknolozi akoz nou pa'n kapab ofer li sa package ki li ti pe demande, ki vin ek son kalifikasyon, alor nou'n perdi sa dimoun? Mersi. Mersi Onorab. DG? Mr Speaker, petet, anfen, mon pa tro anvi nonm non personn, me selman nou pe koz dan IT spesifikman la, ki nou'n perdi en staff. Wi, as far ki mon konnen se zis dan IT ki nou'n perdi en staff dan bann zafer teknolozi, me i ti en desizyon personnel lo li pou li resign, si ti annan whatever reason, i pa'n diskit avek nou, e nou pa neseserman annan en bon exit interview, e in anvi ale, in anvi ale, me nou toultan, nou, as much as possible, nou fer, nou sey nou mye pou nou anpese ki nou staff i ale. Parske nou envestir en kantite dan zot. E mon konnen dan sa laliny osi pou dir, si nou pe koz lo sa staff dan IT, nou ti annan en kantite ofer, e nou ti annan plan pou tou dimoun isi atraver training e build up dan ou travay ki ou pe fer. Me i arive, i arive, mon mazinen i pa premye, i pa dernyen osi. Vwala, Mr Speaker. Mersi. Mr Speaker, mon pa konnen si ou ava permet mwan petet zis pou tous larepons pou Msye Onorab Valmont lo lakantite ki nou ti demande an term Bidze. Detay PS Thesee ava donnen, selman nou ti demann 45.5 milyon. 45.5 milyon, e parey zot vwar nou'n ganny 43 12 mil. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. Bon, nou'n ariv moman pou nou pran en desizyon lo Bidze Lasanble Nasyonal. Ou ti'n lev lanmen, Onorab William? Sorry, mon pa'n vwar ou. Go ahead. Mersi Mr Speaker. Mon ti'n lev mon lanmen, mon mazinen ou pa'n ganny sans. Mr Speaker, mon annan de trwa pti kestyon. Premyerman, mon le remersye ou, an menm tan felisit ou avek Sekretarya pou bon travay ki zot pe fer. Mr Speaker, mon premye kestyon i konm swivan. Mon anvi demann avek DG, si letan pou preparasyon Bidze Lasanble Nasyonal, eski sa dele letan i kourt, ouswa i annan ase letan pou ganny bann soumisyon sorti kot sa de Leaders? Par egzanp, nou annan Komite Reform, eski zot pran konsiderasyon bann rekomandasyon ki Komite Reform i pran? Mon konnen, malgre pa tou. An menm tan lefe ki nou annan bann diferan komite, eski sa bann diferan komite i ganny sans prezant en plan travay avek en costing ki i kapab ed Sekretarya osi tou pour kapab fer en bon preparasyon ki pou en pti pe global travay Lasanble, an separasyon avek louvraz administrasyon Lasanble? Eski sa pe ganny fer? Petet eski pa ti a bon si pa pe ganny fer, eski pa ti a bon ki sa i ganny fer a lavenir? Mon dezyenm pwen, o non bonn gouvernans, latransparans avek rann kont. E mon ti a kontan ki nou eksplik manm piblik ki a lekout, ki bann sipor konstitisyonnel, well, pa konstitisyonnel, me sipor distrik ki bann manm Lasanble i gannyen pour zot fer zot travay. E mon lot kestyon se ki, eski dan konpansasyon lafen sa lannen la pour donn bann staff, eski i annan desizyon ki'n ganny pran pour pey serten lanmwatye lafen sa lannen epi lanmwatye lot lannen, eski i annan desizyon ki'n ganny pran? E mon lot kestyon se, mon ti a kontan viz sa kestyon avek PS Finans. PS, letan ou dir ki zot pa kapab satisfer tou demann bann Minister, e prenon kont travay enportan ki Lasanble Nasyonal i bezwen zwe opre, sirtou lo kote checks and balances lo Gouvernman, fer sir ki enn, bann fon piblik i ganny byen depanse. Mon anvi demande ki letan mon regarde, demann orizinal se 45.5 milyon roupi. E DG pe dir sa pa'n ganny aprouve. Letan mon regarde, i pa sitan bokou. Alors mon anvi demann ou, ki rasyonnal? Letan ou vwar pour dir pour bann antite Gouvernman in ganny ogmante par 12%, e pour bann lezot regilatwar parey in ganny nonmen, i par 14%. Lefe ki Lasanble Nasyonal i en enstitisyon ase enportan, eski petet pa ti a bon ki sa menm fason vwar keksoz ki i ganny mete en pti pe apar lo kote sa ogmantasyon? E sa ti a fer ki enn, nou ti a vwar pour dir be wi, Egzekitiv pe siport sa travay ki Lasanble Nasyonal pe fer. Me i annan ki osi krwar pour dir, eski sa pa en mannev petet stratezik pour limit kapasite Lasanble Nasyonal letan nou pa sey vwar son demann parey pe met devan? Mersi. Mersi Onorab. DG, apre PS. Onorab, mersi pour ou kestyon. Mr Speaker, mon krwar Onorab in lev enn bann pwen vreman enportan e ankor enn fwa en pwen ki nou pe konsidere anliny avek diferan bann keksoz ki nou'n pick up lo nivo Sekretarya. Finans i annan son kalandriye, diferan letap ki mannyer i fer son prosesis Bidze. Byen boner dan Avril i konmanse e i donn nou bann dat kan pou soumet, apre retournen, bann diferan travay ki annan pou fer. Mon krwar sa i ok. Mon krwar kote ki nou bezwen improve, Mr Speaker, se ki nou enternman ki mannyer nou partisipe dan diskit nou Bidze anliny avek diferan aspirasyon ki annan lo kote Sekretarya e osi bann Manm. E mwan en keksoz ki mon'n deza dir avek Clerk konman DG, se ki sa voyaz mon pou ensiste, ensiste ki tou bann komite, tou bann leaders, ABC, whatever, zot vini en moman a en lot e zot vin donn zot input byen boner ler nou pe konmans prepar sa premye faz Bidze. An dizan sa, i pa vedir ki zot pa partisipe. Mon krwar tou dimoun i bezwen konnen pour dir tou bann leaders zot annan zot reprezantan. Enkli Lofis Speaker, zot annan zot reprezantan ki zot anvoy dan sa, nou apel sa en budget team, dan sa budget team. Me nou santi pour dir parfwa i pa neseserman reflekte sa ki nou pe tande demann deor. Parey la dan Lasanble nou'n tann bokou keksoz ki zot bann reprezantan pa pe anmennen. Alors si nou fer li dan sa fason, e mwan mon pou ensiste ki nou fer li dan sa fason, prezan personn pa kapab dir pour dir i pa'n involve ladan, in kit alekar or whatever bann issues ki ou tande parfwa. So nou ava al dan sa direksyon e mon krwar i ava marse, i tre enportan. Allowance. Allowance pou bann Manm. Nou annan anba constituency support, ok? Sak Manm i ganny li 17mil roupi. Sa 17mil roupi i bezwen fer tou son bann depans ki annan pou fer avek son constituency. An plis, e sa i enkli byensir en clerk, e sa clerk li i ganny peye atraver Lasanble. Me okenn sipor ki sa clerk i gannyen se li ki bezwen provide. So i en depans ase konsiderab. Apre lot kote ki annan se bann Manm Onorab osi i ganny en 12mil roupi konman entertainment allowance. E si i annan okenn aktivite ki pe fer lo nivo son constituency, e i ganny sa par lannen sa, sa 12mil roupi i par lannen, i pa par mwan. I al ladan e fer son bann depans pou li kapab siport son bann aktivite ki annan. Kot i konsern contract payment, si mon konpran byen, sizesyon se ki nou, la i 2an pou constituency clerk, ki nou pey li apre 1an. Mon pa konnen, petet en konsiderasyon si nou retourn 1an, me selman as it is lo 2an, mon krwar pa si nou pou kapab fer li administrativman, nou pou bezwen esper son 2an pou nou kapab donn li son bann merit apard son saler ki byensir i ganny tou le mwan. Mon ava pas avek PS Thesee prezan. Mersi bokou Mr Speaker. Mersi DG. PS brevman. Mersi Mr Chair. Si nou get sa lannen, par egzanp ler nou fer mid-year review, ler nou ti reget Bidze Lasanble Nasyonal, nou ti vwar dan plas 43.074, i ti pou fini lannen petet avek 42.824. Savedir i pa tou son bann larzan ki pou depanse sa lannen. E osi nou pa'n koupe Bidze goods pou Lasanble Nasyonal parey nou ti fer pou tou lezot Minister. E sa nou ti fer pa zis pou Lasanble Nasyonal, me bann antite ki nou konsider konman constitutional bodies, oubyen zot ase endepandan dan zot manda. So i annan lespas dan son Bidze 2019, i vann kanmenm pa en gran keksoz pou li fer building, me selman pou li kapab reprioritize pou fer de trwa pti recurrent spending avek. Se apepre 500mil ki nou krwar i annan dan son goods ki pa'n depanse. So se ki prezan nou retourn son Bidze 2020 alaoter 2019. E en lot fason get sa, parey mon'n eksplike sa 3.2 milyon roupi ki nou pa'n koupe. Si par egzanp ti napa 3.2 milyon roupi ki bann proze pa ti'n fini 2019, nou ti pou'n azout 3.2 milyon roupi lo sa 42 pou fer vin 45. Me selman vi ki nou'n vwar proze ki pou terminen sa lannen, sanmenm sa ki nou pa'n donn li an plis, nou'n mentenir sa level, akoz i donn li sa lespas parey mon'n eksplike pou li fer. Mon dakor pou dir 43 pou 45, i zis 2 milyon, nou ti kapab donnen, ou annan parfetman rezon, nou ti'n koup somewhere else pou kapab accommodate li. E pou nou osi bezwen realize en 2 milyon lafen lannen ler nou pe esey achieve target 2.5, ler nou pe fer Bidze, 2 milyon roupi i fer lefe, en lefe pou nou kapab ariv 2.5 milyon. 2.5% nou surplus. Si nou short by en 2 milyon pou nou ariv 2.5, nou bezwen al somewhere pou koupe ki nou ariv lo nou target. So tou pti roupi pou nou i annan en valer pou ariv lo nou target. So parey mon'n dir, nou rekonnet zot defi ki zot in met devan, nou konnen nesesite pou fund Lasanble Nasyonal parey nenport ki antite, me selman nou bezwen fer en serten konpromi somewhere, en keksoz pa ganny finanse. Even nou Bidze Minister Finans, sa Bidze ki nou oule, ki nou pe vin avek, i pa neseserman dan Bidze ideal. Me selman en Bidze ki at least permet nou fer serten fonksyon. E sa osi, menm prensip ki nou met devan pou Lasanble Nasyonal, at least i cater pou zot spending as is. Nou'n sey nou mye pou finans serten pti proze, parey take care of zot bann staff needs, zot bann sipor lo construction support, zot bann allowance, e bann keksoz plizoumwen lo bann level capital project, nou pou bezwen get li en pti pe pli tar malerezman. Akoz si nou get bann Bidze capital project ki pe vin avek pou Gouvernman, i plizoumwen bann lekol, renovasyon lopital, bann nouvo lenfrastriktir ki nou bezwen. Menm si sa ki zot pe demande osi, nou konpran i enportan. So i en trade-off dan tou keksoz. Tou keksoz i annan en opportunity cost. Ler ou fund enn, ou pa fund en lot. So sa i nou defi parey nou eksplike tou kou. Mersi. Mersi PS. Onorab William. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, letan mon'n ekout DG koze, in dir pou dir nou ganny 17 mil pou fer tou keksoz. Epi si mon pran sa 12 mil ou diviz li par 12, i vin ankor 1000 roupi ki fer 18 mil roupi. Eski at this day and age, kot sa konzonktir politik ki nou ladan, ek devlopman lenstitisyon Lasanble Nasyonal, avek travay ki en Manm Lasanble i annan pou fer o nivo distrik, la nou pa pe rod privilez personnel pou Manm Lasanble la nou. Nou pe rod resours pou nou kapab travay avek. Eski i annan okenn improvement lo sa sonm, akoz ekspektasyon travay en Manm Lasanble o nivo distrik, e ogmantasyon dan travay Manm Lasanble opre sa ki louvraz Egzekitif pe fer o nivo distrik, mon pe demande, mon pe propoze, isi nou napa sa mazorite, me mon anvi lans en lapel lot kote, eski nou pa devret pe vwar ki fason nou kapab ogmant sa sonm? Parey mon dir, pa pe rod privilez personnel la nou. Pe rod resours pou Manm Lasanble kapab travay avek. Akoz si ou al kot en lakour, ou pou pran 18 mil roupi, ou pou kapab konpare ki fason, ki kalite travay ou pou kapab fer avek sa. Menm ou kapab ganny riye. Me mon lot kestyon mwan se ki pou PS. PS, lo sa 2.5 la poursan la, ou pa krwar petet Minister Finans i devret ranforsi bann regilasyon ouswa bann mekanizm vizavi ki fason pou koup bann gaspiyaz o nivo bann departman Gouvernman? Anmenmtan osi ranforsi regilasyon kont koripsyon, petet nou ti ava annan en pli bon demaraz pou ariv pou fer sir ki nou al odela sa 2.5. Akoz ler nou pe konstate konman Manm Lasanble Nasyonal, nou pe vwar pou dir nou kapab fer bokou pli byen dan sa 2 laliny la. Mersi. Mersi Onorab. DG, apre PS. Onorab, mersi pou en remark, anmenmtan en kestyon. Mr Speaker, mon dakor e mon siport sa. Mon krwar depi ler nou pe donn sa 17 mil avek sa 12 mil, i en bon pe letan. E bokou keksoz in sanze in terms of cost. E toutafe rezonnab ki i annan en gete dan sa direksyon pou kapab donn zot en pti pe plis pou met zot azour avek kou lavi aktyelman. Mersi Mr Speaker. Mersi DG. PS. Mersi Mr Chair. Mon krwar i en pwen valab ki met devan, ki mannyer nou kapab redwir gaspiyaz dan Gouvernman. Petet ler nou vin pou Bidze Minister Finans, Departman Finans, nou kapab donn an detay ki nou pe fer lo la. Sa mid-year review, ler budget cut ti enn, kot nou ti fors Minister pou koup en pe son depans, get e anpes en pe gaspiyaz, akoz nou krwar i annan zefor i kapab fer. E sa zefor i pa zis Gouvernman lo li menm, me tou dimoun, sa 11 mil dimoun ki ganny anplwaye avek Gouvernman i annan en rol kle pou zwe dan gaspiyaz. Akoz nou tou nou annan responsabilite, nou tou nou ganny mete asset avek nou, nou ganny mete inventories avek nou, ki mannyer nou zer li. So nou tou nou annan en rol pou zwe ladan osi. Mersi. Mersi PS. Mon a donn dernyen pti kestyon Onorab Bernard Georges. Mersi Mr Chair. Mersi pou rekonnet mwan. Mon konnen i tar, me mon krwar mon ava servi privilez konman pli vye Manm an term laz dan sa Lasanble pou mwan fer en lentervansyon avek ou permisyon, pa en kestyon. Mr Chair, mon'n ekout atantivman bann kestyon. I paret mwan ki nou en pe per pou nou abord en size ki drwat devan nou. E sa se reminerasyon e kondisyon bann travayer dan Lasanble ek bann Manm Lasanble. E mon ti a kontan sezi sa loportinite pou nou dir ki fodre pa nou per, menm dan en lannen eleksyon, menm akoz nou konnen nou pou ganny kritike deor, pou nou regard en pti pe dan nou prop welfare. parey Onorab Sandy Arissol e Onorab Waven William in fer resorti e Onorab Sebastien Pillay osi. Akoz mon krwar ki annan defwa nou vin pli rwayalis ki lerwa. Nou pas Bidze e nou defann lentere tou bann departman dan sa pei. E ler i ariv kot nou, nou tir nou kannet trankilman akoz nou per ki nou pou ganny kritike ki nou pe donn nou lekor okenn lavantaz. I pa en kestyon lavantaz Mr Speaker, nou Konstitisyon i kler. I annan 3 brans Gouvernman dan sa pei. Legzekitiv i annan Prezidan, Vis Prezidan avek bann Minis. Zot tou zot dan en kad byen spesyal. Zot ganny loto, zot ganny transpor, zot ganny sekirite, eksetera. Zidisyer i dezyenm, i annan Sef Ziz, son Prezidan Lakourdapel ek tou bann Ziz, zot tou zot kad i siperyer. Trwazyenm brans se nou. La i annan ou Mr Speaker, i annan Vis, i annan Deputy Speaker, apre i annan nou bann Manm. Se nou bann Ziz Zidisyer, se nou bann Minis Legzekitiv. Nou lo menm ran, nou lo menm kad. Me malerezman in antre en lide ki nou, nou pa kapab met nou lekor lo menm nivo ki zot. Mon pa konnen akoz nou fer otan travay si pa plis, akoz non selman nou travay isi, nou travay dan komite, me nou travay dan nou distrik. Me nou, ler pou al parad tou le 29 Zen, nou, nou ganny park dan en bwat zonn, nou pa al dan bwat rouz, nou enferyer. Nou, nou pa pase VIP, malgre ki mon konnen ki nou pa servi in any event, nou napa drwa nou. Nou dan en kategori apar, e ler nou, nou pou vwayaze, nou pou vwayaz parey dimoun ordiner e non pa parey sa ki nou ete. E mon ti ava kontan, Mr Speaker, ki nou tir sa mantalite e ki nou regard byen dan lefitir kisisa ki nou scheme i devret annan. E mon pa pe koz zis lo Manm, mon pe koz osi pou nou support staff ki parey in ganny dir, se en support staff eksepsyonnel. Si nou anvi atrakte dimoun pou vin travay dan sa lenstitisyon konman staff oubyen konman Manm, fodre nou met nou lo menm par ki lezot brans Gouvernman ki annan, ki egal avek nou. Si ozordi nou war ki Onorab Basil Hoareau nepli dan sa Lasanble, i annan en parti pou fer avek sa, akoz in konnen ki letan ki i pe pase isi e ki i ti a kapab pe gannyen dan son profesyon. Alor Mr Speaker, ozordi mon pran laparol pou demann ou, antan ki Speaker, sa i pa pou vin pou nou sa 6enm Lasanble, be at least hopefully 7enm Lasanble, ler zot a vini, zot ava kapab antre lo en kad ki pou apropriye, lo en nivo ki apropriye. Mon pa demann ou silvouple, akoz si nou pa demann Finans, zot pa pou donn nou. Sa i kler. Alor mon pe demann ou silvouple, ou avek Madanm Clerk, ler zot al negosye, al lager for pou ki Manm Lasanble avek staff Lasanble i kapab ganny en reminerasyon ek en kondisyon ki nou merite. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab Georges pou sa komanter, food for thought. E nou ava regarde ki mannyer nou pou kapab deal avek sa. Me mon kontan ou'n lev sa, i pa premye fwa ki sa in ganny leve. Mon pe regard Onorab De Commarmond si mon ti pou fer li si pou petet dir de pti mo pou back ou up, me i pa'n catch mon lizye, mon regar, akoz li osi en dimoun ki'n demande ki nou met sa lo latab e nou konmans en dyalog ant toulede kote e osi tou avek Minister Finans. Food for thought, se nou ava take it on board. Thank you. Bon, nou ariv moman pou nou pran en desizyon pou Bidze pou Lasanble Nasyonal pou 2020. Bidze ki trouve lo paz 214 ziska 221 pou en sonm 43 milyon 12 mil roupi e ki form par sa schedule. Mon ava demann tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Madam Deputy Clerk. Mersi Mr Chair. Mon rikord 26 Manm ki'n vot an faver e personn kont. Mersi. Mersi Madam Deputy Clerk. Savedir Bidze pou Lasanble Nasyonal pou lannen 2020 in ganny aprouve par Lasanble. Bon, zis avan nou adjourn pou nou repran apremidi, Mon ti a kontan rekonnet en viziter dan galeri. Sa se enn mon koleg lekol, kot ki nou'n lekol ansanm, nou'n fer en parkour ansanm, Miss Denise Johnstone. E a sa moman la i pe rezid Leta Ini. I isi pour en vakans. Welcome Miss Johnstone, e apre nou ava ganny en pti antretyen, me byensir i annan lezot manm osi tou ki ou byen avek, ou ti kapab profite pour dir en pti bonzour. Mon ti a kontan remersi panel, Madanm Clerk, DG, Mr Hermitte, Madanm Thelermont, Senior Accountant, and Miss Kat, Human Resources. E byensir PS Thesee, Miss Tamatave e Miss Nelly Coopoosamy. E parey mon ti'n anonse bomaten, nou repran nou travay 3h30. All rise.